saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 1:30 masaa ma Avilika yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Maũvoo kuma vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe mevo. Maũvoo ma mathaũ ũmũnthĩ nĩ wa kana, matukũ nĩ 25, mwei wa mbee, mwaka wa 2024. Kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Uhuru Kenyatta kumana na mathiĩ maingĩ. Ndongoi sya ODM kũmwenda Raila aũngame 2027, Raila aiweta nĩ tene kũneenea ũteti wa 2027. Esilĩlwa 39 ma Shakahola kũthatw'a kotinĩ wa Tononoka maikonanw'a na kũnyamaasya syana. Na mũmanyĩwa Rose Nundu kuma Kitui kwĩka nesa KCPE na kũkosa fees wa Form 1 eenda ũtethyo. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na watũma ũtũmani vau ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, nengelele mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea, na o ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩambĩĩa nĩ kana mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Ngui Basil nĩwamwenda mũyumbe wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo evetangane na ũthũkũmi wa kĩlio mbunge kya Yatta ĩtina wake kũneenea ĩseso ya ũnengani wa lĩu yĩla yĩneekũmbĩlilwe nĩ nduuthĩ kĩsionĩ kya Katangi mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Ũneeni wa Basil nĩwakwatwa mbau nĩ amwe ma ene nthĩ sokonĩ wa Matuu ala mamenda amwe ma ateti kuma Masinga na Yatta kũmanenga atongoi ala asakũe mwanya wa kũthũkũma mwene nthĩ mateũlikĩlĩĩlwa kĩ-ũteti. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Basil aineenea sukulunĩ wa Kisiki Primary nĩwaweta we ndeĩsa kwĩtĩkĩla malĩ ya mwene nthĩ kwaĩa nzĩanĩ na kũema ũvikĩa ene nthĩ. Aimwenda mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga evetangane na ũthũkũmi wa kĩlio mbunge kya Yatta nĩkwĩtha kĩ na ene. Nĩneewie ũsu nĩnaneenawa kwanza naĩ mũmbunge wa Masinga, na nenda ũmwe andũ mwĩ nthĩ va Masinga, kũu nĩ Yatta. Ataya makwatĩanĩe, na ala makwatĩanĩe amo mose syĩndũ sya mwene nthĩ tũyĩtĩkĩla. Ti sawa sawa, andũ masamaa kwa ũndũ kũilye. Ũu tya nũkwenda tũmũtumũsye, tũmũtumũsye ta andũ maya. Andũ mwĩ nthĩ va Masinga, vaa vetawa Yatta. Na syĩndũ syanenganwa ũndũ syumie Ilovi, nyie ndyĩtĩkĩla ũseleke. Na ĩngĩ syĩndũ syavika, nĩemaĩtwa ngakũsĩĩa ĩngĩ, niĩ mũmbunge. Yava yũng'eie, ũmũnthĩ kĩndũ yetawa kwaku nyũmba ĩ, ndweteelaw'a ũvike. Vai mũndũ ũte na simũ wakwa, ngewa Mbasili syĩndũ iyavika, ndũkokũsĩĩa. Yo si, ii siũvika, na twĩthĩa mũnyũ ndwĩ vo. Yĩthĩa mauta mai vo, lĩu ũla ũkie, nĩ kĩlo 3, kĩlo 3 siwa matukũ meana? Ve matukũ siĩwa, na nyie nĩetaa lĩu wĩ complete. O kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ kuma sokonĩ wa Matuu nĩmamenda amwe ma ateti kuma Masinga na angĩ Yatta kwĩvetangana na kũlikĩlĩĩla ũteti wa kĩsio kĩĩ, na mũno mũno ũthũkũmi wa mũyumbe, kwa kĩla meweta ta maĩlĩte ũnenga atongoi asakũe ĩvinda ya kũthũkũma vate kũlikĩlĩĩlwa. Nĩenda ũneena nĩ sokonĩ ũũ wa Matuu vaa Yatta. Nĩneene kuhusu tukio ĩla ĩnaumĩlile vaaya kyua ya kaũ ũnaumĩlile vaaya, ũetetwe nĩ mwana mũka ngwĩw'a ayĩtwa Mũtoto. Nĩmũmwĩsĩ inyw'ĩ? Alikĩlĩĩle wĩa wa mheshimiwa witũ Mbasili. Na nĩenda ũkũlya kĩndũ kĩmwe. Yo Yatta tũi na mheshimiwa ũmwe? Mheshimiwa witũ ti Robert Ngui Basili? Na nĩngwenda kwasya mheshimiwa anewe mwanya athũkũme. Nĩenda ũnengane ũkany'o mũvyũ vyũ kwa andũ ala meũtũmĩa mwana mũka ũsu aumanwe na Basili athũkũme andũ ma Yatta. Na nĩenda ũkũlya andũ ala meũvũa mheshimiwa Basili, maekane nake athũkũme andũ ma Matuu. Na tondũ ena mĩvango ĩla avangĩte, aendelee na kũvanga mĩvango, na nĩtũkwĩthĩwa twĩ vamwe nake, tũkwatanĩte nake. O ĩngĩ, ene nthĩ aya meweta ateti ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩvetangana na ũteti ũũ na kũmanenga atongoi ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Manenge mheshimiwa wa Yatta ndaĩa, na mainenga gavana Wavinya ndaĩa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Mũsaũ. Twĩtiana na isu sya Yatta nĩ kana esilĩlw'a 39 ma kĩlĩngĩsĩ kya Shakahola kwĩ ũmũnthĩ nĩmavikwa kotinĩ wa syana wa Tononoka mũsyĩnĩ wa Mombasa kwa mavĩtyo 17 ma kũnyamaasya syana kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o ta kwilasimĩthya kũtĩĩa kũya, kwĩvũa na kwĩtĩa na maũmĩsye kwĩvata kũthi sukulu ũvathũkanu na mĩao mbee wa mũsili wa makoani. Kotinĩ ũũ, Nelly Chepchirchir esilĩlw'a aa nĩmaleana na mavĩtyo asu 17 onthe na ala mawetwa kwĩthĩwa mamatwaĩĩsye matukũ kĩvathũkany'o katĩ wa mwaka wa 2020 na mwaka wa 2023. Ĩkoani ĩĩ ĩkethukĩĩw'a yĩngĩ kwĩ matukũ 15 ma mwai twathi wa kelĩ, vala koti ũũ ũkaumya ũtw'ĩo wa kana esilĩlw'a aa nĩmakũlekw'a kwa bond. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsũanĩ, Angelina Musee, na ĩlivoti. Paul Nthenge Mackenzie, ni kweli si kweli? Esilĩlw'a aa 39 matongoew'e nĩ Paul Nthenge Mackenzie ũmũnthĩ nĩmavikĩtwe kotinĩ wa syana wa Tononoka vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa na kũsomewa mavĩtyo 17 ma kũnyamaasya syana, kĩko kĩla matwaisye kĩthekanĩ kya Shakahola kauntinĩ ya Kilifi. Ndani ya msitu wa Shakahola ulioko Kilifi County, mlikusudia kinyume na sheria kumpiga TW anayejulikana kama pia AB, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8, na hivyo basi kumjeruhi. Ni kweli si kweli, Paul Nthenge Mackenzie? Mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa syana wa Tononoka, Nelly Chepchirchir, esilĩlw'a aa nĩmaleana na mavĩtyo aa, na vala kĩla ũmwe ũkũsomewa mavĩtyo ala ũkũkonw'a namo mevo ma kũlasimĩthya syana kũtĩĩa kũya, kũlea kũthi sukulu, na kwĩvũa na kũsitia na mayũmĩsye, vala kĩla ũmwe wa esilĩlw'a aa 39 wavikĩĩa kũleana na mavĩtyo asu. Na kosa la kukiuka haki ya mtoto kwa elimu kinyume na sheria, ambapo kwa tarehe zisizojulikana kati ya mwaka 2020 ndani ya Kilifi County, kwa makusudi na kwa kunuia mulimtoa JNK, mtoto mwenye umri wa miaka 17, kutoka Timboni Sawasawa Academy, na mkashindwa kuhakikisha kwamba mtoto yule alienda shule kama kawaida, kama mwanafunzi. Paul Nthenge Mackenzie, ni kweli si kweli? Esilĩlw'a aa nĩmawetwa kwĩthĩwa manyamaisye syana ii 17 matukũ kĩvathũkany'o katĩ wa mwaka wa 2020 na mwaka mũvĩtu wa 2023. Shtaka la 17, Paul Nthenge Mackenzie, Smart Derry Mwakalama, Steven Sangamuye, mnashtakiwa na kosa la unyama kwa mtoto kinyume na sheria kwa tarehe tofauti kati ya mwaka 2020 na 2023 katika msitu wa Shakahola ulioko kaunti ya Kilifi. Kwa makusudi mulimtesa EI, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 13, kwa kumnyima chakula na hivyo basi kumsababishia mateso na kudhuru afya yake. Ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩsw'a ĩngĩ matukũ 15 ma mwei wa kelĩ, vala koti ũũ wa syana wa Tononoka ũkaumya ũtw'ĩo wayo kũatĩanĩa na esilĩlw'a aa kũlĩkwa kwa bond. The prosecution shall also file and serve all authorities they intend to rely on in support of their application. The defense as well to file and serve any authorities they intend to rely on together with their response. The trial documents be supplied to the defense, and for avoidance of doubt, the prosecution to supply all documents they intend to rely on. That is by the next date, which shall be 15th of February 2024. So we shall hear the application to oppose bond or support, as the case may be, on 15th of February 2024. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angie kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ lilikana kĩlĩngĩsi kĩu kĩima kya Shakahola. Twĩthaa twĩkũetee maũvoo ũndũ methĩwe mayendeea mathi kotinĩ, twĩkũtavya nĩ kyaũ kyakĩtĩka, nũndũ Angelina Musee e ngalĩkonĩ ĩsu sya kĩsũanĩ kũĩkĩĩthya kana kyonthe kĩũkonia Mackenzie na anyanya make nĩwakĩkwata ũndũ vaĩlĩte. Tũlike maũvoonĩ meũkonia ũteti livotinĩ ĩngĩ tũmenete wĩto nĩ kana President William Ruto nĩwatũla mũtĩ silikalĩ mbĩtu ungu wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kumana na mathiĩ maingĩ ala Kenya ĩtaĩtwe. Aineenea kauntinĩ ya Meru kwĩ ũmũnthĩ, Ruto nĩwathana kana nĩwĩovete kavyũ ũkũlĩ kũĩva mathiĩ asu, na ala kũvikĩa oyu nĩ trilioni 10.2 kwĩanana na Vengi Mũnene wa Kenya, CBK. Ruto easya kana silikalĩ mbĩtu yakwatanĩte na maũndũ ma livoti ya BBI na moolwa nĩ kũĩva mathiĩ aa na ala ũkũweta ta manesaa kwĩkĩa Kenya vathũku. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ nĩwasyokethya na ĩlivoti. President William Ruto nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla silikalĩ yake ta yĩyovete kavyũ ũkũlĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa mũio mũnene wa ndeni na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya wa kĩmanza kya trilioni 10.2. Mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya barabara. Wakati mimi nilisimama hapa, niliwaambia hapa kwenu tutawapangia mambo ya barabara. Tunaelewana? Nimefika ofisini kule, nikakuta madeni imetoka hapa mpaka New York. Nikasema, "Wacha kwanza nipambane kulipa hii madeni." Unajua ile jamaa wa reggae walifanya reggae, wakasahau kulipa madeni. Madeni ikapambana. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa nimemaliza hiyo kazi, ndio nimekuja hapa kuendesha sasa kazi ya maendeleo na kupanga hii, kwa sababu kama singelipa hii madeni, hii Kenya yetu ingepigwa mnada. Mnataka Kenya yetu iwekwe kwa auction? Ati mmesikia imepigiwa kengele? Si lazima tumalizane na wale? So nimepangana na watu wa World Bank, watu wa IMF, watu wa development partners, marafiki wengi, na sasa mambo yetu iko sawa sawa. Ruto aineenea kauntinĩ ya Meru, eweta nthĩ ya Kenya ta ĩnaĩ vathũku kumana na mĩkovo mingĩ, na aitũla mũtĩ ngwatanĩo ya silikalĩ mbĩtũku na ngalĩko ya ũlei kumana na wingĩ wa ndĩni ithi. Wale watu ambao wanataka kuderail our program, wale wanataka eti kusabotage our program, sisi tunataka tuwaambie, Kenya haiwezi kungoja mambo ya watu ya kibinafsi. O vamwe na ũu, Ruto eweta mũio wa ndĩni ithi ta ũendee na kũoleka ĩtina wa mũvea wa ũnengani wa ilovia wa nthĩ syonthe wa IMF kũvĩtũkĩthya lũni wa kĩmanza kya mbilioni 150 nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya kumana na kũkũnĩka kwa ũkwati wa nthĩ ĩno ĩtina wa ũwau wa COVID-19. Na ndio sababu hiyo hapa Timau, hii town yenu ndio ikae kama city, ni tuwajengee hizi barabara. Hapa Timau town tutajengea karibu kilomita 5 ya Timau town. Tupange hapa, tuweke lami, ndio tutoe vumbi. Mtu akikuja Timau, anakuja kama amekuja city. Ama namna gani? Vile vile, tunajenga hii barabara yenu. Sasa barabara kutoka hapa, tumekubaliana tunajenga barabara hii mpaka kule Mumero. Tumejenga barabara kutoka Makutano mpaka Ngarendare, kilomita 43. Na nimekubaliana na huyu contractor, ndani ya mwaka moja na nusu hii barabara iwe imekamilika. Nimeona jana hii watu ya ODM, hii watu ya Azimio, wakijaribu kuongea mambo ya siasa ya Mlima Kenya. Mimi nataka niambie nyinyi watu ya Azimio, hii maneno ya mlima is too complicated for you to understand. Hata siku mlijaribu kupanda mlima, mliteleza. Wanaweza elewa mambo ya mlima? Sasa walikuwa na Uhuru Kenyatta, walikuwa na system, walikuwa na nini, wakaporomoka kwa mlima hii Kenya. Hii mlima iko na wenyewe. Na saa hii mlima, we are united behind President William Ruto. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Ben, na ĩndĩ isu nĩ ngewa sya ũteti, na ngewa ĩngĩ yĩendee na kuwa nĩ Boni Mũtĩsya ya kĩũteti nĩ kana atongoi ma ODM ngalĩko sya kĩsoanĩ nĩmathana kana Raila Odinga nowe weka waĩlĩte kwoselela ũtongoi wa 2027 kuma kũla kwĩ President William Ruto. Maiweta kana Ruto nĩũemetwe nĩ ũtongoi na Raila nowe ũtonya kwovosya nthĩ ĩno ya Kenya. Vala Raila nake wethĩwa aleana na ndeto isu ayasya kana nĩ tene mũno kũkũna ũteti. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩ nĩyũkĩte kĩsevenĩ ĩtina wa ndatĩka ite vaasa, nũndũ mũandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nĩwendee na kũmyũa na yavya nĩngũkũĩvũĩa. Tũisonga na mbee, Rose Nundu, mũmanyĩw'a ũla ũnatongoetye mũtianinĩ wa KCPE mwaka mũvĩtu sukulunĩ wa mũsingi wa Kyangoto ũla wĩ Mũtha, Kĩtui kya Ĩtheo, na marks 367, na oosa sukulunĩ wa eĩtu wa Mũlango. Kũvikĩĩa yu ndanesa ũlivoti sukulunĩ ũsu kumana na kũkosekana kwa fees. Mũmanyĩw'a ũũ kumana na ũkya mwingĩ ũla wĩ mũsyĩ kwoo nũnamũsukumĩĩe kũatĩĩa ũsũe ũla ũkũnaa ivalũa mũsyĩnĩ wa Kĩtui nĩ kana amũtetheesye alike kĩlasi kya Form 1, vala nake ũsũe aineena na Mũtongoi TV waweta kana ndena ũtonyi wa kũtwaa mwĩsũkũũe sukulu, na akũlya atongoi vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye Rose asome. Mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ ya kyeva kuma Kĩtui. Rose Nundu, mũmanyĩw'a ũla ũneekie nesa mũtianinĩ wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya sukulunĩ wa mũsingi wa Kyangoto ũla wĩ Mũtha, Kĩtui kya Ĩtheo, masomo make nĩmatonya kũemela katĩ ethĩa ndevikĩa na kũkwata mũndũ wa ngoo ya ũlau ũtonya kũkwata mbau kwambĩĩsya masomo make ma sekondalĩ. Mũmanyĩw'a anakwatie marks 367, ĩndĩ kumana na kwĩthĩa asyai make mataanĩisye na ũkya vwevwĩla mũsyĩ kwoo, nũvikie na kwosa ĩtambya ya kũatĩĩa ũsũe na ũla ũkũnaa ivalũa mũsyĩnĩ wa Kĩtui, no kana akavikie na kũmũsomethya. Aineena na Mũtongoi TV, ũsũe wa mũmanyĩw'a ũũ nĩwaelesya kana nĩ myaka kauta yu kuma asyai ma kelĩtu kaa mataanĩsya kumana na ithokoo sya kĩ-mũsyĩ na ethĩĩtwe aikevĩa fees wa sukulu wa mũsingi vamwe na ainae. Nĩna kana kanye kaneekie mũtiani kamwĩsũkũũa, na asyai mako maikwatĩanĩĩte, na nĩkanavĩtie. Na kwa ndatĩka ĩno, nĩ mjini, kana nĩ Kitui town, ngĩmanza ivalũa ũndũ kana kau katonya kũtetheka. Ĩĩ, yu ndikwendaa etha ve mũndũ wĩna ngoo ya ũlau andetheesye, nũndũ ndina kĩndũ ona kĩmwe na kaile kwĩthĩa karipotĩte. Nĩnaĩ o sukulu, nĩnatavya mwalimũ kosetwe mũlango. Kai ndina visi, na ndinesoma nũndũ kovi kana nĩkaile kũi sukulu. Ĩĩ, etha vena mũndũ wa ngoo ya ũlau andetheesye, nĩone kana nĩkathi sukulu. Ĩngĩ nĩwaweta kwĩthĩa kĩvalũa kyake kĩtatonya kũĩva fees wa sekondalĩ vamwe na fees wa ainae ma mũmanyĩw'a ũyũ na ala onamo me o mũsyĩ kumana na kũkosa fees. Ĩweta wendi wake nĩ kwona syana ithi syĩ masukulu, vala wakũlya andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kagaki Nyamai makavikie na kũmũtetheesya no kana esũkũũe makavikie na kũthi masukulu. Kanosie marks 367. Na kaĩlĩte kwĩthĩa nĩkaripotĩte sukulu. Yo na yu tũneena mwana wako ndisĩ kana wĩvo, lakini nĩ expect wovo. Ĩĩ, yu nĩkyo kĩtumi ngwendaa ũla wĩna ngoo ya ũlau andetheesye nĩ kana kana kau nĩtwae sukulu, nĩmanye nĩkalika sukulu nĩ kana yu nakwa nĩthwe at least nĩ na mũuo. Mũmanyĩw'a ũyũ nĩweevĩta kwĩkĩa kĩthito masomonĩ make akwata mũndũ ũtonya kũmũĩvĩa fees, aiweta ndakamũsonokya nũndũ kĩeleelo kyake nĩ kũvikĩĩa kwĩanĩsya ndoto yake ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Nakwata marks 367. Noosa mũlango Girls. Na asyai makwa mai na ũtonyi wa kũndwaa ku. Nĩkũlasya andũ ma ngoo ya ũlau matũtetheesye nĩthi sukulu. Nendaa ũsoma nĩtw'ĩke ndakĩtalĩ. Nake mwana-a-inyia na ũla ũte wĩanĩ kumana na maũmũ ala mevo ma kĩwĩa, nĩwaweta kwĩthĩa mwĩnae nĩekĩe vitii masomonĩ make na ũsũe nake eekĩthya mwĩĩtu-a-inyia nĩweeka nesa mũtianinĩ wake. Nĩwakũlya mũndũ w'onthe wĩna kĩvalũa akavikĩe na kũmũnenge no kana akwate ilovia itonya kũkwata mbau kĩsomo kya mwĩĩtu-a-inyia na kũolela ũsũe mũkuo. Syĩ marks maseo ma kũthi national school vala ũtanesa ũripoti. So, nĩngũkũlasya mũndũ onthe wĩna ngoo ya ũlau aumĩle amũtetheesye kana aripoti. Na vakethĩwa ve na mũndũ wĩna wĩa, nĩ jobless, nĩkũndetheesya na wĩa kana nĩmũsomethye anĩsye ndoto yake ya ũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ twĩkwatĩ kana Rose nũkũtetheka na ayona kyeni aume kĩvindunĩ na aithi sukulunĩ wa mũlango. Easya ndoto yake nĩ kũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Kwoou atongoi ma Kitui kĩ ĩũlũ kwenyu, mũtetheesye ndoto ĩsu ya kũtw'ĩka ndakĩtalĩ yĩkathi ũu yaema na atongoi onthe ma Kitui na kũla kũngĩ methĩwa moona ngewa ĩsu. Twamba ũsemba ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, tũthi matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ĩnengo. Kĩnengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkie kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngoo yĩsaa kĩyenda, na vai kĩndũ kĩ mũyo ta mũndũ kwendwa nĩ mũndũ ũla ũmwendete. Na ĩndĩ Mũkamba wa tene aisye atĩĩ, kana maembe me kyondonĩ kĩmwe mailea ũkungusana. Na nũndũ ithyĩ twĩ andũ ma ũtukũ, yu vaa tũkethaa twĩneenanĩsya maũndũ ma mũtĩa wa kĩtandanĩ, na tũimanya kyo nĩ kyaũ kĩla Adamu woonie vala ve Eve, nĩ kenda asya kana ko nĩ kombe. Na ĩndĩ twĩsisya nĩ kyaũ wendo ũlikĩte kĩtoo. Yu kwatania nakwa Ann Kezia Mũtheu kana Star Mwene nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM. Nĩ kuma kĩla wa kwambĩlĩlya nginya mũthenyanĩ wa Wakatano, nĩ mwendonĩ wa saa 4 sya wĩonĩ mbaka vaĩ saa imina kwĩlilĩka saa 7 sya ũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo yĩ ya Mũkamba. Ona nekala myaka vakuvĩ 100 ta kalondu wa ngũkũ, kana ndingowela ninye ndiko. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩwĩthĩwa ũimantha vala ũtonya kũkwata ũiiti mwaĩlu wa ndawa sya mĩtĩ kwa ndĩvi nini na ũkavikĩĩa kũvoa? Ndũkamake ĩngĩ, nũndũ ithyĩ Mazuri Natural Remedies Clinic twĩ vo kwondũ waku. Nĩtũitaa mowau ta high blood pressure, diabetes kana sukalĩ, arthritis kana mũtambũko, vamwe na angĩ maingĩ. Wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mweinĩ ũũ wa mbee mwakanĩ ũũ wa 2024 na kũendeea, tũkethĩawa Sky Park Hotel Mombasa. Masii, tũkethĩawa o wa kwambĩlĩlya, na nĩ kwambĩĩa matukũ 5 ma mwei wa kelĩ, na nĩ vau Jabulani Hotel kũng'ethanĩsya na Peter Mullei Building. Wa kelĩ, kwambĩĩa matukũ 30 mwei ũũ wa mbee, tũkethĩawa Kitui Signal Classic, Kalundu Stage, na wa katatũ nĩ Masakũ Superstar Hotel, vakuvĩ na Naivas ĩla ngũũ, na Matuu kwambĩĩa matukũ 8 mwei wa kelĩ, na nĩ vau New Thika Lodge. Wa kana, tũkethĩawa Mwingĩ kwambĩĩa ĩtukũ 1 mwei wa kelĩ, Tofik Hotel, na wa katano, matukũ 2, tũkethĩawa Tala, Nthoki Guest House, na Wote matukũ 9, Chanda Guest House. Wa thanthatũ tũkethĩawa Thika kwambĩĩa matukũ 3 mwei wa kelĩ, Rwabogo Building. No tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722392066. Zuri Natural Remedies Clinic, kwa waĩlu wa mwĩĩ waku. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee nĩ kana nzama ya kũkitĩa mavata ma alimũ, lakini livoti ĩsu nĩyũkĩte mĩtũkĩ. Kwa ũyĩka twambe ũthi livotinĩ ĩngĩ, nzama ya atei ma ndĩni ya Kĩislamu, SUPKEM, vamwe na ngwatanĩo ingĩ sya kĩndĩni kauntinĩ ya Masakũ ta NCCK nĩsyakũlya atongoi ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthĩnĩkĩa ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle kwĩanĩsya watho ũla mathanie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Kwosa ivĩla ila me nasyo ũmũnthĩ maineenea ũmbanonĩ wa kũneenanĩsya maendeeo silikalĩnĩ nene na ila sya kaunti, makundi aa ĩngĩ nĩmakũlya atongoi onthe asakũe kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma mwene nthĩ vate syĩko sya ũlũsani. Daniel Mwongala nũkũtũelesya. Abdi Nzuma ndaneena ĩvindanĩ yĩla ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o syakomana kũneenea maũndũ ma ũtongoi na ũthũkũmi wa mwene nthĩ, nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ ĩthũkũme mwene nthĩ vate ũseleke na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. O ndaendeea na ũtetea mũno walany'o wa silikalĩ sya mũtiũko, ila nasyo wenda ithũkũme mwene nthĩ na kũvikya ũthũkũmi wa silikalĩ vakuvĩ na akũni ma kula. Scenario. The prevailing political landscape appears to be steering the nation towards the upcoming 2027 elections. As SUPKEM, our stance on the National Dialogue Committee recommendation is as follows. Addressing the cost of living should be a top priority, primarily by reducing further the cost of fuel. We urge the opposition not to take the refrain from taking the street maandamano, but continue further dialogue to enhance peace in the country. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Fred Laula, nĩ mũtetei wa makundi ma ene nthĩ kana activist, na akenda kũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku yĩkĩĩthye kana nĩyalũnga ũthũkũmi na mũno mũno ũkalĩkonĩ wa ũiiti, nũndũ ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na kũkĩlwa nĩ kĩũũyũ nĩ ũthũkũmi mũthũku ũla ũendee na ũkũsĩwa masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o, wĩvo sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5. Kwona mavinda maingĩ ĩmwe ĩte kũatĩĩwa nũndũ wathi ĩmwe ikaiĩkala ta sya siasa. Noyĩsa ĩthĩa mwene nthĩ anengwe kavinda kanini ka kumya mawoni make vandũ va kwĩthĩwa ũ mwene nthĩ ĩwe wĩna ĩvuso ĩnene ya kumya mawoni make. Na kĩla kĩngĩ nĩ tũũtavya county government nĩ kana nĩketha nĩ executive ĩkwĩka public participation yĩke yĩ yoka, nĩketha nĩ assembly ĩkwĩka yĩke yĩ yoka, tiekeo na andũ aa maithi makwatĩanĩe, nũndũ nĩketha nĩ livoti yauma katika executive, livoti ĩsu noyo ĩtũngawa katika assembly, na yatwawa kwa assembly, namo nono mokaa makeka public participation. Kwoou principles kana mawalany'o ala mevo kwa ma kũkonia mwene nthĩ kwĩanana na mĩao maatĩĩwe. O ĩvindanĩ yu ndakũlya syĩkalo sya kwosa mawoni kana public participation itwaĩwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na ma MCA o ũndũ ũmwe na ũvonge wa ũtongoi kũtwaĩĩsya syĩkalo isu maatĩĩe mĩao nĩ kenda mwene nthĩ kwĩtha e na ũthasyo wa kumya mawoni. Twĩasya maũndũ ala taĩlĩte ĩthĩa katika ũiiti sivitalĩnĩ sitũ, ĩketha nĩ x-ray, nĩketha nĩ ithimo, ithimo syonthe nĩtaĩlĩte ũsyĩthĩa katika sivitalĩ sitũ, na nĩtaĩlĩte kwona siendee na kũseũva, nũndũ mavinda maingĩ tũthi kũ tũkethĩa kũte mandalwa na kũte maũndũ amwe mekwĩkĩka ku, ĩketha nĩ x-ray ũtonya ewa umale. Kwoou tĩkũlya county ĩtonya ũsisya maũndũ asu, ĩsethĩa kĩla mũndũ athi vuvu nũkũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Na nĩasya ve ngewa ĩla ĩngĩ ya ũnengane maũvoo ĩũlũ wa andũ maitũ kana maũwau, awau. Nĩketha nĩ maũvoo asu ĩmamina ũnenganwe ĩla tũũmĩta data, nĩtĩkwenda data ĩsu ĩseĩthĩa kana maũvoo asu ĩseĩthĩa nĩmaiwa vandũ matakiitĩka, ĩla tũũmĩta confidentiality na privacy, nũndũ oyu mĩtũkĩ ĩtĩĩwie ĩ sivitalĩ ĩvatũlilwe, na no vanatũlĩtwe. Tĩkũlya nũndũ tĩĩw'a maendi ya kombyũta, kwa w'o wa w'o data nĩ protected, kana nĩ nzũvĩe ĩla twanengane. Kwoou tĩenda tũithi ũnengane maũvoo maitũ makonetye awau, ũkethĩa navo vala yanenganwe nĩ protected, kana nĩ nzũvĩe, ve ũlinzi ũla waĩlĩte, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ mena ũthasyo kũnengane maũvoo ala maĩlĩte. Nĩ kĩkalo kĩla kyaete vamwe ene syanda kĩvathũkany'o kuma ngwatanĩonĩ sya ndĩni, o ũndũ ũmwe na sya ũtetea ene nthĩ, kĩla kyatwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Even and recycle it. And our young men can be utilized, can be employed in this regard. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan, na twĩsyokethya ĩla livoti nĩ ũtavĩtye ĩũlũ wa Raila Odinga na kyama kya ODM nĩ kana ndongoi sya kyama kya ODM ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩsyamwendekethya mũtongoi woo Raila Odinga kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Matongoi nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Atongoi aa nĩmamweta Odinga ta we weka wĩna ũtonyi wa kwĩtaana nthĩ ya Kenya kuma mokonĩ ma ũtongoi wa silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza. O na wĩ o vo, Odinga nĩwaleana na wendekethyo ũũ, aiweta nĩ tene mũno kũneenea ũteti wa 2027, na ĩvinda yavika akeeneenea nowe mwene. Mwandĩki wa maũvoo Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Atongoi ungu wa kyama kya ODM isionĩ sya kĩsũanĩ nĩmamũnengelelya lingilia mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM Raila Amolo Odinga, no kana ethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mweinĩ wa nyanya mwakanĩ wa 2027 vaa Kenya. Baba, mimi hujanipatia jukumu kuwa mzungumzaji mkuu wa ODM. Hujanipatia jukumu la kuwa msemaji wa Raila Amolo Odinga. Lakini ulinipa jukumu la kuwa msemaji wa wana Mombasa, wa Pwani na wa Kenya kwa jumla. We are not asking, we are not requesting, we are not pleading. We, the people of Kenya, if there's a better word, are saying we are commanding you to vie for presidency for the year 2027. Matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Sharif Nassir, nĩmaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata mbau Raila Amolo Odinga. Ngavana wa kaunti ĩno ya Mombasa aiweta kana Raila Amolo Odinga no ũtoetye kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya, na mũno mũno kũkitana na ũtongoi wa Kenya Kwanza ũla ũvalũkĩtye nthĩ ĩno ya Kenya. Nassir aiweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthyũũka nthĩ ĩno ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana nĩwombany'a kura sya ndongoi ĩno ya kyama kya ODM. Hatuombi, haturai, hatufanyi jambo lolote, lakini tunakwambia, tunakuamuru kama Wakenya ya kuwa ni lazima uwe katika ballot ya mwaka 2027. Kwa sababu hatujaona yule ambaye anaweza kuweka matakwa yake kando na akaweza kuweka Wakenya mbele. Ngavana ũyũ ayongela kana ena ũvuki kana ndongoi ya ODM Raila Amolo Odinga nĩwanĩtye kũmumya kĩvĩlanĩ President wa ũmũnthĩ William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani ũngĩ ũkĩte. Ũu w'onthe wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Malindi Gideon Mung'aro, ũla wathana kũmbany'a ene nthĩ ma kaũntĩ yake kũmũkwata mbau Raila Amolo Odinga kũkita kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kama wa pwani, kama wa Kenya, linatukera saa hii ni janga la bei za vyakula. O na ũu wĩ o vo, ndongoi ĩno ya ODM Raila Amolo Odinga nĩwaelesya kana nĩ tene mũno andũ kũneenea ũsakũani wa 2027. Aiweta ũu ndambĩte ũweta akaũkitĩa kĩvĩla kĩva, ateo ĩvinda yavika akaneena nesa wandanĩ na kũmaelesya kĩvĩla kĩla ũkethĩwa ayũkitĩa etha vakethĩwa kyo. Sasa mimi nataka kuambia jamaa wameniuliza mimi kama mimi ni nataka kusimama mwaka wa 2027. Sijasema. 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 Mimi sijasema. Sijasema. Na niko na mdomo. Ruto kazi yake ni kufanya nini? Kuongeza kodi. Kila siku kodi. Punda imeanguka. Zakayo, Zakayo, usiposhuka chini tutakata miti. Ndongoi ya ala nini nthĩnĩ wa mbunge nene na kĩweta no nginya savalĩ ya kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ yambĩĩe tene. Na ethĩwa atongoi ala makethĩwa mayenda ũtongoi no nginya mevange kwambĩĩa ũmũnthĩ. Kavindanĩ kau nake mũnini wa kyama kĩĩ kya ODM Wycliffe Oparanya aiweta kana vai na mũaanĩko ũkũsiw'a nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio. Ĩkaya maũvoo kana mũaanĩko ũla wĩ vo nĩũkũisye ũmbano ũla wĩvanĩwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩtiana na ũteti, tũsyoke maũvoonĩ meũkonia kĩsomo. Nzama ya kũkitĩa mavata ma alimũ ma ECDE, KUNOPET, nĩyakũlya ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kwa nzĩa ya mĩtũkĩ aĩkĩĩthye mĩsaala ya alimũ ma kũtũa ala ũnaandĩkie oyu mĩtũkĩ na ya alimũ ala matwĩe ungu wa kandalasi sya kavinda onthe meĩvwa ndĩvi syĩ na wĩananu kwĩanana na mĩao na mawendekethyo ma nzama ya kũandĩka alimũ onthe ya TSC. KUNOPET yĩweta nĩkwatĩte livoti sya manyungunĩsyo maingĩ kuma kwa alimũ aingĩ ala me ungu wa kandalasi na manatiwe nza wa ũandĩkani ũla ũnatwaĩwe Makueni wa kwambĩlĩlya ũũ, na kĩĩo kĩĩ kyalea kwĩthukĩĩw'a nĩ ngavana nĩmeũthi kotinĩ kũkitĩa aki ya wĩananu kĩ ũthũkũmi kwa alimũ ano. Livota witũ kuma Ilovi, Ben Mwaka, na ĩlivoti. Kaunti ya Makueni no kwambĩlĩlya ĩnaĩ na kyathĩ kĩnene na kĩseo kya kũandĩka alimũ ma kũtũa ma ECD 358, na watho wanenganwa kana mũthyanĩ wa mwaka ũũ ũtalo w'onthe wa ala meĩthĩwa maandĩkĩtwe meĩthĩwa alimũ 497. Ateo yu kyama kya kũkitĩa mavata ma alimũ aa ma ECD kĩenda Ngavana Mutula Kilonzo Junior aĩkĩĩthye alimũ onthe ala ũnaandĩkie kĩvalũanĩ kya kũtũa na ala me ungu wa kandalasi sya kavinda na meũsomethya sukulu sya kaunti ya Makueni maĩvwe mĩsaala ĩna wĩananu, nĩkwĩthĩwa kĩĩ nĩ kĩĩo kĩendee kũvikĩa ngwatanĩo ĩĩ kĩla mũthenya. As a union, we have received complaints from most teachers who were not in the cohort considered for that employment. They have remained as contract employees. What we are seeing is pay disparity, where those on permanent and pensionable are now being paid very well. Their counterparts who are still serving under contract but doing the same job are earning peanuts. SRC, in exercise of its mandate, is called upon to ensure equal pay for equal work. So if we have a certificate holder teacher under contract earning, say, 15,000 shillings, and a certificate holder teacher on permanent and pensionable earning 40,000 shillings, what justification can the county government give on that pay disparity? Kyama kĩĩ kya alimũ ma ECDE kya KUNOPET kĩweta kyalea kwĩthukĩĩw'a nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior kĩthĩwa kĩisakũa nzĩa ya kũmanthĩa aki alimũ aa kwĩsĩla nzĩa sya koti. And we want to take it up as a trade union representing both teachers under contract and also on P&P, to ensure that there is no discrimination in employment on the basis of terms and conditions of service. And I know the governor of Makueni is a lawyer, a prominent one, and I have tremendous respect for him. Ensure that we do not complain in court that you are practicing discrimination in employment. Whether the teachers are serving under contract or permanent and pensionable, the salary must be the same. There's no salary structure for those are serving under the contract and a different scheme of service for those serving under the permanent and pensionable terms. Kwa ĩvinda yu, KUNOPET yĩthĩĩtwe yĩisukuma ũũngamĩi wa kĩsomo kĩĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa kĩtengo kya ũandĩkani wa alimũ kĩthamĩĩw'e mokonĩ ma silikalĩ nene ungu wa nzama ya kũandĩka alimũ TSC, yĩiweta kũtia ũthũkũmi ũũ mokonĩ ma magavana nĩ ũvathũkanu na mĩao. Woni ũla nzama ya kũkunĩkĩla kĩsomo ya mũsumbĩ o nayo yendekethisye mwakanĩ mũvĩtu. If the county governments are running the ECD in a proper manner, then we are wrong to ask for the transfer of ECD teachers to Teacher Service Commission. But with what we are seeing and with the examples we are giving, we are right. TSC must employ all teachers for service in any public learning institution. That is constitutionally endowed, and it is not going to change. The function of running the infrastructure shall remain with the county governments unless the constitution is amended. So it is that clear. Na nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kĩla kyumwa na ene nthĩ kwĩ ũmũnthĩ, mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra nĩwathingĩla kana mũũngamo wa silikalĩ nĩ kana ũũngamĩi wa kĩsomo kĩĩ wĩ ungu wa silikalĩ sya kaunti na kũũtũnga ungu wa silikalĩ nene nĩ ĩtambya yĩenda kũvĩtũkĩthw'a kwĩsĩla kula ya mawoni ene nthĩ menene mo ene. Shule za chekechea ziko katika serikali gatuzi, serikali za kaunti. Hilo ni kutokana na mujibu wa agenda 4, schedule 4 ya katiba. Hatuwezi tukabadilisha hilo. Pengine tuwe na mdahalo ama mchakato wa kuweza kubadilisha katiba. Kwa hiyo magavana wataendelea kufanya hiyo kazi yao. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka kũlũlũmĩĩlya matambya ma ũtheu, na mũno masokonĩ kĩvathũkany'o kwa kũtũmĩa maviva ma kwĩkĩa mavuti nesa. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ mũũngamĩi mũnene wa ward itano sya Matũngũlũ, Cosmas Ngula Masesi, ũla ĩngĩ waumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩkya mavuti mĩtaũnĩ ya kũtwaa kĩw'ũ kĩ ĩko masokonĩ. Masesi aneena kĩĩ ĩtina wa kũĩkĩĩthya kũvetwa kwa mavuti kana mavuti kĩsionĩ kya Jimmy's Corner sokonĩ wa Tala masaa ĩtheo wa 24 ĩtina wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV kũmulĩka kĩĩo kya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Boni Mũtĩsya nĩwe wĩthĩĩtwe ayatĩĩa ngewa ĩno na nĩwatũmbanĩsye yo. Cosmas Masesi aneena kĩĩ aĩkĩĩthya kũthĩwa kwa kĩsio kĩĩ kĩtie monyungunyĩsyo ĩũlũ wa ene nthĩ na kĩthĩtwe kĩikw'a mavuti nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩthĩwa vate na mwanya ũngĩ wa kwĩta mavuti aya, na ĩngĩ kĩlĩlo kĩnene kĩthĩwa kĩkũmombanĩsya vamwe na kũmavetanga ĩtina wa kũmaveta masokonĩ kĩvathũkany'o. Neyo nĩnĩwie kĩĩo kya andũ aa masya mavuti ala maiwe vaa mayĩũmatwaa nesa. Na ĩla nĩkũnĩiwe simũ namea ĩsu ĩthaa ĩtũmĩawa ta holding point, ĩla ĩnatũmĩawa ndekw'o ndanamba ũlika ovisinĩ, na metwa teyo ũmũnthĩ makavetangwa. Na kwakya nĩna organize na kĩla kĩndũ kyavetangwa ĩmwona ĩ vatheu. Na kuma ũmũnthĩ twĩtĩkĩlana nĩtũũmantha holding point ĩngĩ kũya stockyard. Vethaa vandũ vaũmbanĩsya wĩthĩe nĩmakua nĩ ngalĩ, nũndũ ĩloli nĩ nene. Na yu vaa tĩkuaa ila containers sitũ. Yu aweta kana maũndũ ta aya maisyokewa ĩngĩ na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũvanĩĩa vandũ vangĩ va kwĩkĩa mavuti kana kũmatwaa, kwĩthĩwa yu mamatwaa vandũ vangĩ na kũmaveta katĩkatĩ wa ene nthĩ vala vetete thĩna mũnene na kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ. Na kĩĩ kya kwĩta mavuti vaa nĩtwamina na kuma ũnĩ na ũke ĩla ĩngĩ twĩtha tũi empty tanks sitũ, nĩtũmanthie vandũ vangĩ ve kavaa na vandũ vate andũ, wĩthĩe nĩtwatetheanĩsya kwĩkala soko yĩ ntheu. O ta ũu nĩwamenda ene nthĩ kũtũmĩa matangi kana maviva ala mekĩawa mavuti nesa. Aiweta kana aingĩ ma ene nthĩ methĩĩtwe maita mavuti ũtee wa matangi aya na kũtuma kĩko kĩnyaĩĩka na kũete mũisyo, na ĩngĩ kũtuma isio mbingĩ ithokoana mũno o yĩla vena matangi matonya ũtũmĩwa kwĩkĩa mavuti. Na ndiweta kwa mwene nthĩ nũndũ namo nĩmeũtũmĩa i container naĩ. Wĩthĩla container yĩvo, lakini mwene nthĩ ndoka ndekyo mavuti vu ũtee. Nĩkũlya mwene nthĩ tũtetheanĩsye kũthesya soko nũndũ ũtheu wĩ ndũnyũ na wĩtethya kĩla mũndũ. Container sitũ nĩ mbingĩ Tala. Kwoou ene nthĩ tafadhali tũtũmĩe container isu. O ta ũu nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala mosaa matambya na kwĩta mavuti mĩtaũnĩ ya kũtwaa kĩw'ũ kĩ kĩko. Aiweta kana kĩĩ nĩ kwothothea ũthokoanu kana kũete ũima wa mwĩĩ ũte mũseo. Aingĩ aiweta kana ala methĩwa meosa matambya ta aya makosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. No kana wĩthĩwa wĩ ũkany'o kwa ala mekũendeea kwothothea kũthokoany'a kwa mawĩthyũlũlũko isionĩ ithi. Vala wĩkala, ĩkala ve vatheu. Mwene nthĩ, ekai kũlinda drainage sitũ, nũndũ ĩla mweekĩa mavuti aa, mwĩthaa mwavinga drainage, na ĩla kĩw'ũ kĩsaũka, kĩtũtũmĩa naĩ. Kwoou no ũkany'o kwa mũndũ w'onthe ũla twĩthĩwa ndekya mavuti mĩtaũnĩ. Nĩtwosaa hatua ĩla yaĩlĩte kĩ-mĩao, na ĩndĩ tũitethany'a na nzĩa ĩla yaĩlĩte, na silikalĩ ndyosa ũkany'o. Mwene nthĩ ĩthukĩĩsye nesa, vaikyaĩkya mavuti mĩtaũnĩ ya drainage, nũndũ weethĩwa nĩtwosa mĩao, nĩtwosa hatua ĩla yaĩlĩte kĩ-mĩao, ndũi kotinĩ ũkũnwe fainĩ, na wĩĩtha wĩ ũkany'o kwa ala angĩ mena yĩsilya ya mũthemba ũsu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndatĩka nĩ 16 itilĩkĩte ĩtina wa saa 2 sya wĩoo. Kũvikĩa vau twamba ũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ wa kelĩ, na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩ kũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩ ya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Womba ĩvula ũtee, yu va kya kwetela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, ĩla wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli na maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũima wa kĩlĩko ya African Mental Research and Training Foundation, yo mũamba na sivitalĩ wa kaunti ya Makueni nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya kũvundĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa ũwau wa kũlwa kauntinĩ ĩsu ya Makueni. Kwĩanana na avisaa wa ĩkundi yĩĩ, Doctor Victoria Mutiso, kaunti ya Makueni nĩ ĩmwe ĩlivotiĩtwe kwĩthĩwa na ũtalo mũnene wa awau ma kũlwa, na yu ve na vata kũĩkĩĩthya andũ aa ala aingĩ mamo nĩ akũũ nĩmatetheka kũendeea kũtanĩa thayũ woo wa ũkũũ. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Kwĩanana na avisaa kuma ĩkundinĩ ya Africa Mental Research, Doctor Victoria Mutiso, nĩ kana kaunti ya Makueni nĩ ĩmwe ĩlivotiĩtwe kwĩtha yĩna ũtalo mũnene wa andũ ala mena ũkũũ wa ĩũlũ, ũla ĩngĩ nĩ ũathimo mũnene, na kĩtuminĩ kĩu ĩkundi yĩĩ na mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ wa kaunti ya Makueni mokĩte vamwe nĩ kana kũĩkĩĩthya kana andũ ala akũũ nĩmasũvĩka kumana na ũwau ũũ kenda matonye kwĩtha na thayũ mũseo ũkũũnĩ woo. Tũkwatanĩe wĩoo na mũvea wa ũiiti wa Makueni County, na tũkasyoka ĩndĩ tũkakwatanĩa na ene nthĩ ala tweeta ũmũnthĩ ũmbanonĩ ũũ witũ wa Ride DSP, tũyũka kwĩka ũkunĩkĩli wa ũwau ũla wĩtawa dementia kana kwa kũlwa. Ndikwenda kũwĩta ĩsyĩtwa yĩu yĩtawa na Akamba, twĩenda kũveta ĩsyĩtwa yĩu yĩtawa na Akamba ndeyĩweta ũmũnthĩ. Nĩtwĩsĩ ve ripoti yaumĩte, na nĩtwĩsĩ maybe ve andũ matesĩ kana Makueni nĩyo yĩ andũ ala me ũkũũ mwingĩ Kenya. Kwoou ũsu nĩ ũathimo kwa Makueni yonthe. Nĩenda twĩthe twĩsĩ ũu, andũ ma Makueni na andũ ala me nza wa Makueni, tĩmanye kana andũ ma Makueni nĩmethĩĩte mayĩkala myaka mingĩ. Nĩtũkwona andũ me na myaka 100, o 110, o 100, o vau tũendee na 20. Ũkethĩa nĩmo me aingĩ Kenya. Nĩ kyaũ kĩla tũtonya kwĩka ũkunĩkĩli tĩkamanya nĩ kyaũ kĩũtuma andũ ma Makueni mekala mũno wĩanũ? Victoria nĩwathuthya ene nthĩ ala mekwĩliwa kwĩtha na ũwau ũũ na ũla ũtumaa mũwau akĩthwa na kũlwa kwingĩ kũvĩtũkĩte kĩasi, meyumĩlye sivitalĩnĩ kũthimwa ũwau ũũ, na vala meĩtha mayosa nginya ithimi sya nthakame ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩkĩĩthya kana mwĩsilĩlw'a e na ũwau ũũ, na ĩngĩ makĩka ũkunĩkĩli na kũmantha nzĩa sya kũũiita. Na nĩ kana andũ aingĩ ala me na ũwau ũũ twĩtaa dementia, eka nĩwĩte ũu kwa Kĩsũngũ, nĩ kana tũtonye kumĩlya andũ asu moke ũiitinĩ, nĩtwĩtha tũyumya nthakame andũ ala mekũka ũiitinĩ vaa mũveanĩ wa health wa Makueni County. Na eka nĩwete kana Makueni County, Kenya nima, nĩyo ĩkwĩtha yĩka wĩa ũũ wa dementia. Kwoou nĩtũkũlya ene nthĩ ala metha me na andũ ma mũsyĩnĩ kwoo, kana anyanyae maitũ, kana andũ ala tũthũkũmaa o namo, mamathuthye moke ũiitinĩ wa vaa Makueni County mũveanĩ ũũ wa ũiiti. Aneenea ũũ mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa ũmbano na ene ianda ĩũlũ wa ũwau ũũ wa dementia nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twa maũvoo meũkonia ũima wa mwĩĩ nĩ kana kaunti ya Mombasa nĩlivotĩte syĩko 1000 sya ene nthĩ kũkwatwa nĩ ũwau wa metho na ũla ũnaũmbũkie syumwa ilĩ mbĩtu. Director wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ĩsu, Doctor Salma Swale, nĩwamenda ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya ũtheu ta nzĩa ya kwĩsiĩĩa kũkwatwa nĩ ũwau ũũ na ũla ũkũtuma metho maimba, kũnyeea, kumya kĩko na kũtunĩva. O na ũu wĩ o vo, wĩtano nĩwaumw'a kwĩ asyai kũĩkĩĩthya ũtheu kwĩ syana sya sukulu na kũsitĩĩsya kũthi masukulunĩ kavinda kala syakwatwa nĩ ũwau ũũ, nĩ kana syĩko sya syana kũkwatwa nĩ ũwau ũũ na ila syĩkinyĩĩte mũno masukulunĩ kũtheea. Using personal items with each other, makeup, contact lenses, there are things that we should avoid. We can wear glasses just to protect your eyes from intensive lighting and reduce the contact with these people. Those who are already infected should not be in crowded areas. That will really help us reduce the infection. The virus is actively on surfaces. When someone touches a surface, a non-porous surface, that means glass, wood, doors, windows, the virus remains active for almost a month. So and in porous surface like bed sheets, linens, pillows, towels, so that can be active for even 2 weeks. So hygiene, that is the message we want to tell the public. It's Mũka wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi nĩwaelesya kũmakw'a kwake nĩ wongeleku wa syĩko sya mesilya maito kana depression katĩkatĩ wa syana sya sukulu. Aineenea sukulunĩ wa imwana wa Kisii, Dorcas easya syĩko ii syĩkinyĩĩte mũno kwĩ amũika ala mekonetye na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Aiweta kĩĩ nĩkyo kĩtumi kĩnene ũendee na kũthiũũka masukulunĩ kĩvathũkany'o kũneenany'a na amanyĩw'a ĩũlũ wa kĩĩ. I'm not speaking to the girl child. I am. When I mitigate the case of a boy child, it is that boy child. Many of the times when we talk about gender-based violence, it cannot be by one person. You fight them, my boy children will be there. When we talk about teenage pregnancies, you find my boy children are there. And so if they were to go to school and they had to get into character, I am very sure my women and girl children will be okay. And there is enough advocate for the girls. But here I am, I will say we must now turn and bring the boy up so that we can have a balanced society. It is very sad to see that in our schools and our universities, even primary schools, we are witnessing cases of depression, frustration, and it is more prevalence with the people who are taking drugs. They get into the place of suicide, and as you heard the other time, we were in a university where we were told that 55 had committed suicide. And it is very sad if, as a mother or a parent, you take your child to school or to the university and they come in a casket. And that is why we want to speak to them, to be able to inspire them and to encourage them and to give them hope and tell them there is a great future in this country and even beyond. And as parents, sometimes we think that these young children cannot listen. Every time I go, I speak to them, you see some of them crying, and that tells me they are listening and they need counsel. Na ĩndĩ twĩminũkĩlya nĩ mũtongoi mathaũnĩ. Timu wa nthĩ mũtũ ya Tanzania nũvetangiwe mathaũnĩ ma kũsindanĩa kĩkombe.